Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi, bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, bang atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibibie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak at tapat. Siklaud ta pu, panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili, karing sablang indu, malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngeni aduan mi, ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian ta la pu ring kekatang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan, lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing dibinung Anak mu, saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalinguan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusu kapakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan, keka bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ming pamanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya nang kasaupan. Amen. Amen. Panalangin king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Ya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Talakad ta pu, Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, paul na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihioso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming miangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Siklaud ta pu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampo ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing anggang ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at lain keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, bang kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang sau. Manan na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang sau ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banal na Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Tahimik a panalangin. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit, ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangkabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia, saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring kapasalamatan at kayaduan nanding makatuki at ding karelang pamilya. Agnes and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jean Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela at Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan and family, Whaley, Midel, Jenna, Winston, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Perdy Lusung, Ched Alfonso, Rosario Gasa and family, Michelle Gasa, Rolando Romero, Rita Romero, Elmer and Jocelyn Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Noli, Melvin Lagman and family, Arnel and Patrick Ocampo, Apostolado ning Panalangin at ding karelang pamilya, Alfredo Kayanan, Alicia, Linda Sanchez and family, Bienvenido Giao and family, Jose and Lucy David and family, Vicente and Adoracion Nulud and family, Josie Manlutak family, Gosum family, Jay and Narsen Sampang family, Ricky and Roque David family, Thursday group. Para king birthday da ri Bienvenido Giao, Carmelita Lapira, Michelle Ann Paarit. Para king safe travel nang Jocelyn Simeon. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel, N.E.J. Valentino, Joseph Emilio and Ethan D.G. Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Alicia Kayanan, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Roger Arceo. Eduardo Sikat, Roger Arceo, Lisa Arceo, Joshua Angeles, Niña Ley Carreon, Chi and Jay Carreon. Abi, May Mauro Sagun, diyan kita mu talbing. Kaladua. Gerardo Celerio Senior. Jen and Jack Laverne Lumanog. Piping and Lucy David family. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Mary Ann Aquino, Florence Mandap, Alfredo Kayanan Junior, Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Welia and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Erwin Sumbilio, Richie Ocampo, Carlota Rivera, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Joel, Edna, Pamela, Wela, Rael, Raquel, Roman, and Tess. Para king kapasalamatan na namang Mauro Sikat. Para karing meang bie tang kapatad, Jerome Manlutak, Maria Ulian Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Arsenio, Basilio, Juana, Benjamin, Jennifer, Rodolfo, Ramier Bautista, Ignacio, Pasencia, Fortunato Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Aime Gasa, Marisa David, Edelberto Gosioco, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Basilio, Escolastica, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Etulio, Lucia, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Jose Martin, Isidro, Erico, Mariano, Daniel Rojas, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Edelberto Gosioco, Lolita Tantengco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto, Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora Castro, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma, Rose, Luz, Teodora, Miguel, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ligaya Carreon, Luz Reyno, Rey Ronnie, Simona Cristobal, Mariano, Escolastica Inco, Lino de Leon, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon Sicat, Ames, Joan Otto, Brandel, Hendrix Gotembos, Perdi Lising, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermeneilda, Felipe, Marivic, Antonia, Benita, Pacifico, Jerry, Ali, Alies, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joselito Castro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Cunanan, Reynor, Rey Ronnie, Simona, Cristobal, Rina Kayanan, Marciano, Maria Elena, Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Paul Christian, Felisa Tarin, Dominga Valencia, Aleo Kayanan, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raimundo David, Maxima David, Honorata Bustos, Christopher Lobo, Tomas Consolacion, Bernardo Manlutak, Abelardo and Lenaida Roque, Crisanto Gosum, Alfredo, Aurora, Rodrigo, Jimmy, Rogie, Estrudes, Demetrin, Eleno, Rufino, Natividad, Father Felipe Diaz, Engracia Seron, Honorato Bustos, Marcos Sinulud III, Bienvenido David Senior, Carmelita Lapira, Tito David, Bernardo David, Lourdes David, Leonila Gonzalez, Felicito Balano, Victor David, Joel David, Santiago Coronel, John Henry Coronel, Roberto David, Jess Tantenco, Among Popong, Lawrence George Garcia, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniti pung kapagmasusyan, anyawaran tamu ing grasya ning Apung Ginu, ban lalung miragdagan ing kekatamung kapakumbaban, at atanggap tamu ing sablang kalam, king mipnung kapakumbaban, a babie na kekatamu ning Apung Ginu. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Dios karing kekatamung pamikasala. Ginu, ika ing dalan pabalik king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katutuan a pasala karing sabla, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mibabayu king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, patatagan mu ing kasalpantayanan ning balayan Kristiano, ban e mi la tatas ding sarili ming tagumpe, at e kami masisira lub karing bagyu ning bie. Nune king balang kapalyarian, akilala mi sana king pane kang atyu siping mi, at mamantabe kekami kekaban ding panaun. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abram ing Ginu king kapamilatan ning metung a malikmata. E ka tatakut, Abram, aku ing kekang kambilan at maragul ing galal a ibie ku keka. Dapot nganang Abram, O Ginung Dios, nanung ulaga na ning ibie mu kanaku, nung sakaling mate kung alang anak? I Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, ya ing pamanang ku. E mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanang ku, metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mu. Tiki ne i Abram lual na ning tolda at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la maging karakal ding maging layi mu. Migtiwala ya i Abraham king Ginu, at uli na niti, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na keya, Aku ing Ginu, a kinangwa keka ibat Ur ding Kaldeo, ban ibie keka iting labuad a iti bilang kekang bandi. O Ginung Dios, makananu kung abalu a bandi ke iti? Nganang mengutang Abram. Pekibat na ning Ginu, Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, metung a lalaking tupa a 3 mu naman banua tua, metung a batu-batu at metung a pitsun. Dela na la reti keya, sigsag na la at binili ne ing kabangal tulid na kabangal na. E na la sigsag ding ayup. Dikpan da lang ayup a builtri, dapot inabuang na lang Abraham. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abraham, at detangan ne ning makapal a makatakut a dalundum. Inyang lalbug ne ing aldo at madalundum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk at ing metung a milalablab a tukil a pilatan da ring misagsag a animal. Kanita ya mekikasundu ing Ginu kang Abraham, ngana, "Babie ke ing labuad a iti karing maging layi mu, manibat king ilug ning Ehipto angga king maragul nang ilug ning Eufrates." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ulitan taya pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O munye kayung kapasalamatan king Ginu. Maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau kekayung sabian. Dalit kayu para keya, dalitan na neng kapurian. Ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ring sablang sasamba keya. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sana kakalingwan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O layi nang Abraham, a kekang talasuyu, o anak nang Jacob, a pinili ning Ginu. Ing Ginu ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tiparan na la ngan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Talakad ta pu. Aleluya, aleluya. Nuan la retang tinupad king amanu, kambe ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angga king mikabunga. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, "Mangilag kayu karing propetang e tutu. Daratang la kekayu, makabalat kayung tupa, dapot king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis. Akilala yu la king dapat da. Makapanagtal kawaring ubas karing bogambilya, o higos karing dapdap? Ali ka, ing mayap a dutung mayap ya bunga, dapot ing marok a dutung e mepakinabangnan a bunga. E ya mamungang marok a bunga ing mayap a dutung, at e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung a e mamungang mayap, kuturan ya, at gawan yang panangab. Makanyan yu lang akilala ring propetang e tutu king kapamilatan ning dapat da. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibay pu, good afternoon kekayu ngan. Good afternoon mu naman pu. Deng pu kanung aliwang tau atin lang mentalidad a, "How do I look?" Ne pu. They have "How do I look" mentality, nya pin makafocus la keng itsura da. And for them to look good and beautiful, neng kai magparitoke la, ne pu. O kaya susulud lang false items, ne pu. Ating magparitoking arung, nose lift ngara. Tumilos ka pin naman arung, ne pu. Ating magparitoking labi, balang e lunto kalabi, ne pu. Atin pung susulud false eyelashes ngara. Bala kanung malagu itsura. Atin mu namang susulud false eyes, ne pu. Contact lens, bang kanita maging blue la mata, maglupa lang mistisa. Ating magparitoking lupa at katawan, papabawas do ata, ne pu. Atin pung susulud false hair, wig, ne pu. Anya pung mig-senior citizen ku early this year, kinua kung senior citizen ID. Ing kebit ku pung litratu, ya pin itang atin ku pang buak. Nya pung anak-anak pung pari. Kaybat pepakit ke pu nya meyari ning ID ku, pepakit ke karening seminaristang mamulang. Ara, "Among, bage yu pu pala ing ating buak," ngara. "O ba't e ko pu mag-wig?" ngara kanaku. "Ay, rugo, kapilan meging 60 na ku, kanta ku pa mag-wig," ngaku karela. Dimdam taya pu ing Ginu king Ebanghelyo ngana, "Beware of false prophets," ngana. Mangilag kayu kareng e tutung propeta. Kaparehu ne ning beware of false hair. Beware of false eyelashes. Or beware of false nose or face. Ing false hair, ing wig, looks like real. Balamu tutu ya, pero masanting yang akakit. E ne man talaga tutu. Ne pu. Ing false eyelashes, they look like real too. Bage me, pero e no man talaga tutu. At ing false nose, matilus ka pin ngarung, pota mung purmeru. Bandang tauli iting mangalbag, ne pu, lalu lang daragul a arung. I Jesus ngana, "Beware of false prophets. They look like holy, and they speak holy, but are not really holy." Lupa lang mamung kordero, ngana, pero mangabangis la pa karing asung gubat, ngana. Ding e kanu tutung propeta, magsalita la tungkul king Dios. Manaral la tungkul king kayapan, pero e da naman pakiapusan, ngana wari ning Ginu. They speak about God, but they do ungodly deeds. Ne pu. Balu rang sabian, pero e la balung daptan. They find comfort in appearances. Masaya la king karelang papakit. Masanting a sasabian, masanting magamanu, mayumu dila. Ne pu. Balamu ding mahilig kareng false falls, masanting itsura, masanting postura, masanting pin naman akakit. Ing Ginu re-remind na katamu ngeni, "Beware of appearances," ngana. Panlual mu yan. Ing akakit na mu ning mata yan. What matters most is not how you look, but how you love, how you care. What matters most is your heart. How sacred is your heart? Ne pu. Nya agyang ala kang buak, ing pusu mu pwede yang, agyang ala kang buak, ing pusu mu pwede yang maging sagrado. Amen. Talakad ta pu. Ing pangatyu ring huwad a propeta, metung yang masakit a problema anggang ngeni. Makananu lang akilala karing propetang tune nang tinubud ning Dios? Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, ban malagwa nong aintindian ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiku, parati la sanang maingat karing tutung talaturu king relihiyon a malyaring magkapilit manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing melinlang kapamilatan ding huwad a propeta, akilala ra sana ing karelang kamalian at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, parati ta sanang matalino at maingat, ban e ra katamu alinlang ding mapamirait, nune bagkus tapat tang tukyan ing turu nang Kristo a miyayatad kekatamu king kapamilatan ding ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginu, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin da ning kekang talasuyu. Saupan mung manyawad king katula mu, at ipagkalub mu sa karela ing kayadwanan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Magkanta ta pu. King Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi, antimong pamakisut ampon kapurian keka, at pagkalub mu sana, king kapamilatan ning kalinisan a yatad na kekami, aduan mi mu naman king ikaligaya mu, ing lugud a mamale karing pusu mi. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud ing tau lelangan me, king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan da naman ding anghel ampon ding sablang upaya ning banua, manigalgal kaming sasamba keka, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king kapakumbaban parangalan da ka, ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Payapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Karin ning lugud. mikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Lugud nang Kristo, pitipun na katamu, kaya magsaya at tumula tamu, igalang ya't luguran ing Dios a mabie at ing barang tau king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, panigapu mi king pakalulu mu king iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangnan mi ya sana king pihu at ganap a kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi mu naman pu.